Salam alaikum, bonjour à tous. Aujourd'hui nous allons voir un autre TP concernant les bases de données sur Excel. Donc on a le tableau suivant qui représente les chiffres d'affaires d'une société. Donc ce tableau-là, il est constitué de 5 colonnes. La première colonne, c'est le mois. Deuxième colonne, représentant. Troisième, produit, c'est-à-dire les produits vendus par les représentants. On a ici les unités. Enfin, on a la colonne vente, c'est-à-dire le chiffre d'affaires de chaque représentant. Donc par exemple, dans le mois février, donc représentant Medawi, donc les produits vendus, c'est les boissons. Donc ça, ce chiffre là représente les unités. Ici c'est 150, donc c'est 150 par exemple dirhams réalisés pour ce produit là. Ensuite mois février, février Kamali, etc. Donc ça c'est une liste comme base de données. Voilà. Donc on va réaliser quelques manipulations sur cette liste. Donc la première chose que vous devez connaître, c'est comment réaliser, comment manipuler, comment exploiter cette liste. C'est-à-dire pour résoudre des problèmes concernant la gestion des listes sur Excel. Donc sur Excel, on peut traiter ce genre de problèmes. Ce genre de problèmes-là, c'est la gestion des grandes quantités d'informations. On a d'autres logiciels comme Microsoft Access, Oracle, qui permet de gérer des grandes quantités d'informations. Mais Excel, il contient aussi cette astuce pour gérer les listes simples. Donc ça s'appelle une liste simple pour gérer les ventes des représentants d'une société quelconque. Voilà. Donc on va répondre à la première question. Donc j'écris ici la première question. Donc autoriser seulement dans la colonne dans la colonne vente. Donc on va répondre à ces questions là dans la colonne vente. Les nombres compris entre 100 et 10 000. Entre 100 et 10 000. Voilà. Donc comment répondre à cette question? Donc la colonne vente. Donc بغينا نديرو واحد validation des données, c'est-à-dire un intervalle qui autorise seulement les nombres entre 100 et 10 000. يعني الأعداد اللي محصورة بين 100 و 10,000 اللي خصنا autoriser. Voilà. Comment faire ce contrôle-là, ce blocage? Donc je sélectionne cette colonne d'abord. Ensuite, on accède au menu données. Donc pour gérer les bases de données sur Excel, ou les listes qu'on va se donner, donc on accède toujours à ce menu-là, c'est le menu données. Donc
Donc ça donne une donnée, elle contient beaucoup d'outils de manipulation de cette liste. D'accord? Voilà. Donc on cherche validation de données, voilà, il est trouvé là. Dans le groupe outils de données, je sélectionne, je clique sur validation de données, puis on clique validation de données. Voilà. Donc ici, on a par défaut tout. Quand je manipule ce critère-là, critère de validation, il autorise tout. Donc maintenant, je fais un blocage et je fais programmer un intervalle. Donc je sélectionne un nombre entier. On a ici ce que je dois sélectionner comprise entre, la non comprise entre, la égale ou la différente de. Donc j'ai ici plusieurs conditions, plusieurs opérateurs pour entrer ou là pour faire un contrôle sur cette colonne. Donc moi, donc là, ça dépend de la question. J'autorise seulement les nombres entre 100 et 10 000. Donc je choisis cette rubrique. Donc c'est comprise entre. Donc le minimum, je saisis 100 et le maximum c'est 10 000. Donc tu peux faire par exemple entre 0 20 000 ou là entre 1000 et 1 million, ça dépend là de votre critère. Applique une modification en suivi de paramètres identiques, ça y est, donc je fais OK. Donc avant de cliquer sur OK, je clique sur cet onglet alerte d'erreur. Voilà, je sélectionne arrêt. Je fais ici un message. Attention, un message de rappel. Pour l'utilisateur, ne tombe pas l'erreur. Donc c'est un message de communication, un message d'erreur. S'il vous plaît, tapez un nombre entre 100 et 10 000. Merci. Donc هذا واحد الميساج باش تنعلم به المستعمل باش ما يغلطش. يعني تنقول له الله يخليك autoriser هاد لا كولون les valeurs ما بين 100 et 10 000. Donc je valide. Voilà, maintenant je fais un test ici, donc effacer 150. Par exemple, je tape 500. Et je valide, entrée. Donc, voilà. Donc pourquoi il ne donne rien? Parce que 500, elle est donc 500. Donc il y a une mégène, mais bien 100. Mais bien 100 et 10 000. Voilà, entre 100 et 10 000. Donc 500 كاينه في هذا المجال، ما بين 100 و 10. دونك هادشي باش ما عطيناش. دابا غنشوفوا شي فالور اللي تحسن من 100. مثلا نديرو 80. Par exemple, j'écris 80. Et je valide entrée. Donc regardez un message qui apparaît ici. Donc ce message-là, donc s'il vous plaît, tapez un nombre entre 100 et 10 000. Merci. Donc essaye, je clique sur essayer. Donc il n'arrive pas à deuxième cellule. Il n'arrive pas à aller au deuxième cellule parce que 80 n'inclut pas dans cet intervalle. C'est-à-dire faire de l'intervalle de 100 و 10 000 ما كاينش. دونك خصنا نطابي شي فالور اللي تكون محصوره ما بين 100 و 10000. Par exemple, on tape 6 000. Par exemple, 6 000 dirhams. Entrée, maintenant, elle passe au deuxième cellule. Donc, on dit soutien entrée valable. Donc, je teste ensuite une valeur supérieure à 10 000. Par exemple, 20 000. Donc, regardez le message. Voilà, il donne le même message. Donc ici, je fais un blocage. Je fais une condition, un contrôle, tout simplement pour autoriser tout simplement les nombres situés entre 100 et 10 000. C'est ça la question. Voilà. Donc, je modifie la couleur de cette question. Donc, déjà répondu. Voilà. On passe à la deuxième question. Modifier la valeur du champ vente pour le produit boisson du mois février du représentant météo par la valeur 16 000. Voilà. Donc j'écris la question. Modifier la valeur du champ
Donc vente, toujours vente, voilà. Pour le produit voilà, pour le produit boisson, du mois février. Voilà, du MEDEO, représentant MEDEO. Pardon. Voilà. Donc par la valeur, voilà. Par la valeur 16 000. Voilà. Donc j'ai ici beaucoup d'informations concernant les représentants. On a Medaoui, on a Kamali, on a Drissi, on a plusieurs mois, février et janvier. Donc comment arriver à sélectionner cet enregistrement, cette ligne. Donc ici je fais un filtrage. Donc c'est même filtrage ou extraire. يعني تنحاول ندير واحد الفلتراج، واحد الاستخراج ديال واحد لي دوني او سيليكسيوني ان دوني، تحديد واحد لا دوني اللي غادي نبدل لها لا فالور فونت. حيت هنا دونك عطيت هنا لا ليست جوسكا لا لين تقريبا جوسكا لا لين 19 يعني جي واحد 15 لين ولا. اما في لا سوسيتي راه تقدروا تجيريو واحد بليزيور ريبريزونطون دونك بليزيور دوني اللي غيكون عندكم دي دوني فولومينوز. Donc il faut toujours activer le filtrage pour sélectionner l'enregistrement adéquat. Voilà, ou l'enregistrement convenable. Donc je cherche maintenant, donc ici j'ai la question. Donc je répète la question, modifier la valeur du champ vente pour le produit boisson. Voilà, du mois février, Medaoui. Donc, باش غنبدا vente ou la boisson. Donc انا اللي تنعرف تمشي هو le représentant, هو اللي باين Medaoui. Donc cliquez sur le mois. Toujours, il faut positionner le curseur sur la première cellule. Là, tout simplement, tu fais la sélection. Tu sélectionnes cette liste. Donc, vous avez deux méthodes. Soit tu sélectionnes, soit tu mets le curseur sur la première cellule 1. Voilà. Donc, voilà. Donc, je répète. Regardez, quand je sélectionne, je clique sur le bouton filtre de menu données. Voilà, il y a une petite flèche apparaît devant chaque titre de colonne. Voilà. Donc ça vaut des quoi pour faire le filtrage. Voilà, je clique sur représentant. Donc donc je peux désélectionner Kamali et Drissi. On sélectionne tout simplement Medaoui. Mais on a une autre méthode. C'est une méthode efficace qui gère le filtrage d'une façon rationnelle. Donc je clique sur filtre textuel. Je clique sur égal. Ensuite je sélectionne ici Medaoui. Et je vais le système. Le système d'existe, c'est حاول sélectionner Medaoui بوحده. Donc égal à Medaoui. Je clique sur OK. Donc regardez, maintenant, j'ai tout simplement les lignes ou les chiffres d'affaires de M. Medaoui, donc représentant Medaoui. Voilà. Donc deuxième critère de recherche, c'est modifier donc Medaoui du mois février. Ensuite, sélectionner le mois, filtre textuel égal à février et je valide. Donc, je vais optimiser la recherche. D'accord? Arriver à la داكشي اللي مطلوب عندي هنايا. شنو قالوا لنا في la question? Modifier la valeur des champs vente de ce E pour le produit boisson du mois février. Donc on a d'abord درنا Medaoui février, d'abord بقى لنا le produit boisson. Boisson donc عندي boisson viande هنا نقدر tout simplement désactiver la viande et même chez le textuel égal ou tout simplement ما بانوا لي deux produits هنا désactiver viande ونخلي boisson et je valide.
دونك هذا هو لونجسترومون او لا فيش او لا لين اللي بغيت نبدل فيه لا فالور دو فونت. دونك دو سو كالا غادي نمشي لهاد 6000 حيت هما قال لك غيروا هاد 6000 باغ 7000. فوالا جيفاس اي جو تاب 16000 et je valide, entrée. Ça y est, voilà. Donc, pour retourner aux autres enregistrements, tout simplement, dans le groupe trier et filtrer, je clique sur effacer. Donc là, je vais effacer. تيرجعوا les fiches كاملين تيرجعوا هذوك les lignes تيرجعوا كاملين ديال la base donnée ديالي. C'est clair? Voilà. Donc on colore cette question avec la couleur verte. Voilà. Donc c'est déjà fait. Maintenant on passe à la question numéro 3. Donc j'écris la question. Trier. Voilà, donc on ratype, trier, ratype, trier. Pour classer voilà, votre liste. C'est une liste qu'on va se donner. Selon les clés suivantes. Voilà. Selon les clés, donc mois, virgule, produit, voilà, représentant. Donc, à la liste les saisit donc c'est une classe à la le mois produit représentant. Donc, comment répondre à cette question? C'est facile. Toujours on sélectionne un 1. Dès que je comme un 1, ou la sélectionne la liste, comme ça. Ou là, on peut tout simplement sélectionner avec notre méthode. Je clique sur le mois. Je presse la touche CTRL. Et je clique sur, pardon, et pas CTRL. La touche Shift, situé au-dessus du bouton CTRL, donc Shift, je clique sur le premier cellule A1, je presse la touche Shift, voilà, et je sélectionne la dernière cellule. Regardez maintenant, voilà, la liste maintenant est sélectionnée, sans problème. Donc, j'accède au menu données. On a ici, à côté du filtre, on a une commande qui s'appelle trier. Donc trier, c'est rechercher rapidement quelle est sa signification. Ils donnent un message, infobulle, rechercher rapidement des valeurs en triant vos données. Les données donc j'ai ici un niveau, donc un seul niveau trié par. Mais c'est la question, j'ai 3 clés. C'est-à-dire clés, mois, par produit, par représentant. Donc j'ajoute ici deuxième niveau et troisième niveau. Donc on va les niveaux. Après je sélectionne par mois, voilà, première clé c'est par mois, deuxième clé c'est produit, et troisième clé c'est représentant. Donc on a ici trié par valeur inchangeable, donc rester à la valeur, on a deux types de tri. Il y a juste un noix de tartine. En ordre croissant de A à Z, deuxième choix c'est de Z à A. Donc ça vaut des quoi de Z à A, c'est-à-dire un ordre décroissant. يعني واحد الترتيب تنازلي من الكبير للصغير. أما هنا تنقولوا من الصغير للكبير. Quel est l'intérêt de faire de ces trois clés? شنو هي الفائدة من هاد الثلاثة ديال لي كلي؟ دونك هنا حيت لي موا كي سو ريبيت بليزيور فوا يعني تيتعاودوا، يعني إلا لقى مثلا février il passe de trier ou de comparer les données produits, يعني les données situées dans la colonne produit. Sinon, لقات شي جوج برودوي بحال بحال يعني même valeur, il passe de trier les données de la colonne représente, ainsi de suite. Donc je peux ajouter un autre niveau, voilà, quatrième, cinquième, donc je peux supprimer ça, donc sélectionner ça et je vais supprimer un niveau, voilà, et je valide. هنا خصكم تردوا البال في هاد واحد لاكاز غتقول له هنايا هاد مي دوني سون دي زونتيت، يعني لي دوني ديالي عندي فيهم لونتيت. حالة لا ديزاكتيفيها روغارد ايسي بين ما مبقاوش عندي لي شون ولا كولون ا بي سي دي انكوني، ولكن تقول له انا عندي لا ليست فيها لي تيتر دي كولون، يعني فيها لو موا، فيها ريبريزونطون، فيها برودوي انسي دو سويت. جو سيليكسيون اي جو فاليد. فوالا دونك شوفوا هذاك لي 7000 اللي غيرنا قبيله كان هو في المرتبه الاولى ولا المرتبه الثانيه. دونك ملي تلقى فيفري بحال بحال il passe
de comparer Kamali. Donc on a Kamali Mehdaoui. Donc شكون اللي تيسبق في l'ordre alphabétique واش K ولا M. Tout simplement c'est K. Donc هادشي علاش دار K قبل من M. Donc حط Kamali Mehdaoui. هنا عندنا مي برودوي دونك بواسون غادي يقارن ما بين دونك هادو متساويين وهادو متساويين غادي يبقى له دوزيام كريتير هو اللي غادي يمشي له. دونك غادي يلقى Kamali Mehdaoui شكون اللي غيسبق Kamali بطبيعة الحال. Voilà, donc c'est la réponse de la question numéro 3. Voilà. Quatrième question. Donc, afficher donc, pardon, quatrième question. Afficher seulement les ventes de Mehdaoui. Pardon, de Mehdaoui. Afficher seulement. Non, on dit de chouïan, donc c'est le total des ventes. Pardon, c'est le total des ventes de Mehdaoui. Donc, كيفاش غادي نجاوبوا على هذا السؤال هذا afficher seulement le total des ventes de Mehdaoui. Donc Mehdaoui كما تعرفوا هنا عنده plusieurs produits vendus. Donc on a poisson, كاين viande, كاين boisson, voilà كاين légumes الى اخره كاين viande. Donc بغينا نعرفوا لي شيفر دافير المجموع ديال هادو يعني ما نافيشيو غير لي فونت بوحدهم ولكن لو توتال ديالهم سي لا سوم. Donc اول حاجه خصني نعرف donc première chose voilà que je veux pratiquer c'est le triage. Donc غادي نحاول نعاود نتريي لا ليست ديالي selon le critère représentant يعني باش نرغروبي لي فون ديال مهداوي. دونك مهداوي ميمكنش نلقاو كمالي مهداوي غادي نلقاو كامل مهداوي خصنا نلقاو مهداوي مجموعه في جروب واحد يعني مهداوي لوطر كمالي ainsi de suite. Donc je sélectionne la liste. Voilà, première chose. Donc menu données. Donc filtrage, donc filtrer. Voilà, on clique sur ça. Pardon, n'est pas filtrer, c'est trier. Voilà, on trie la liste. Donc on supprime on supprime le produit, on crée le représentant de A à Z. ولا لاحظوا معايا هنايا كاين دريسي كما هو جمع لنا الدريسي بوحدهم عاوتاني كمالي بوحدهم اما مهداوي بوحدهم. دونك هنا في السؤال بغينا غير لي فون ديال المهداوي. دونك هنا في هاد الحاله شنو غنديرو تنمشيو نديرو الفلتر. فوالا تنكليكيو على A1 فلتر. فوالا تكستويل ايغال مهداوي tout simplement مهداوي بلا ما نسيزيها. دونك ديجا عندي هنايا جو فاليد. Très bien. Donc j'ai ici des produits de Mehdaoui. On a des poissons, viande, boissons, légumes, viande. On a c'est le chiffre d'affaires. يعني الأرباح اللي حقق أو المبيعات اللي حقق Mehdaoui. Donc maintenant comment afficher la somme? Donc la somme c'est facile. Donc on sélectionne moi. تمشيو le données. On a ici le gros plan. On a un sous-total. Donc pour faire le sous-total gérant, donc jamais تدير حتى شي حاجه ما تدير aucune formule aucune fonction. Tout simplement خصك تجيري تعرف منين تجيب les commandes ou les outils pour répondre à ces questions. Donc je clique sur total ici. Donc à chaque changement de هنا خصني نبدل له moi نديرها par représentant لان درت le classement ou le triage على حسب représentant. Utiliser la fonction n'est pas nombre, c'est la somme. حيت انا قال لك عطينا le total des ventes c'est la somme. وهنا لا كولون نحيدوها غادي نسيليكسيونيو فونت حيت انا بغينا شيفر دافير ديال الفونت اي جو فاليد. دونك regardez maintenant ها هو عطانا هنا ici توتال مهداوي هو هاد التوتال هذا. دونك لي شيفر دافير اللي حقق مهداوي في هاد لو موا ديال جونفي فيفري مارس 3 موا هو 24139 درهم. دونك سي سا التوتال جينيرال من المات. دونك كون كان شي اوتر ريبريزونطون راه غادي يعطينا ميم شوز. يعني الا مشينا مثلا بغينا نعرفو او عرفنا د مهداوي وقال لك مثلا بغينا نعرفوا ديال مهداوي اي كمالي. دونك جو سيليكسيون كمالي وغادي شنو غيوقع. دونك ها هو هنا عطانا توتال جينيرال.
يعني عطانا ديال كمالي وديال مهداوي، التوتال جينيرال ديالهم جوج. فوالا دونك نرجعو لا كيسيون ديالنا، نديزاكتيفو كمالي ونخليو غير مهداوي. فوالا مهداوي لو شيفر دافير ديالو هو 24133. فوالا دونك لا بغيت نرجع لا ليست كيما كانت تو سامبلومون تنكليكو عليهم، ولا بغينا نمسحو هاد السو توتال، التوتال جينيرال تنكليكو في سنسيليكسيونيو في لا بروميير سيلول، تنمشيو لو موني سو توتال. دونك جي ايسي سوبريمي تو، جي كليك سو سوبريمي تو. دونك هنايا مازال عندي ما بانوش لان كاين فلتراج، كاين ديجا واحد الرمز هنا تتشوفو، واحد الرمز بان ديال فلتراج، تكليكي ايسي وتقولو افاسي لي فلتر دو ريبريزونطون. شوف دابا باش يرجعوا ليا لي ليست كاملين. فوالا افيشي سولمون توتال دي فون دو مهداوي. دونك هنا ما عندنا لو ترياج، راه خربق لنا حتى لي كيسيون ماشي مشكل. دونك حنا جاوبنا على السؤال الرابع، افيشي سولمون لو توتال دي فون دو مهداوي. دونك ميم كيسيون بور كمال الدريسي، دونك سي لا ميم شوز. فوالا تنمشيو هنا تنديرو الفيتري، تنحيدو مهداوي، نحيدو الدريسي من هنايا، ديزاكتيفي باردون كمالي. اوكي كليكي في لو موا. On sélectionne le mois, données, sous total. Donc chaque représentant son brevet, ça fait inchangeable. Voilà le total كامل 40747 نحقق. Voilà. Donc là بغينا les représentants كاملين à la fois. Donc هنا ما تنديرش le donc le filtrage، تنخليهم كاملين مسيليكسيونين. Voilà. Très bien. Pardon, تنحيدو واحد نصون ديال سو توتال ديال هذا سوبريمي باش نحيدو كامل. فوالا دونك دابا بغينا نديرهم كاملين في دقه وحده، تنمشيو عاوتاني سو توتال، هما الي تريي باغ ريبريزونطون لا سون فونت. فوالا روغارد ايسي، ها هو التوتال ديال دريسي، توتال كمالي اي توتال مهداوي، وهذا تيمثل التوتال ديالهم ثلاثه، يعني كل واحد شحال حقق ديال الارباح. فوالا عندنا هنا واحد لي بوطون، عندنا واحد الارقام هنا الفوق، يعني جوست اكوتي دو لا في دو كالكول، يعني عندنا 1. دونك اون كليك باغ اكزومبل 1 représente quoi؟ سي لو توتال جينيرال ديالهم 3. 2 représente يعني لي سو توتو ديال الدريسي وديال كمالي مهداوي، نقدروا نعطيهم مثلا شي بريم انويل ولا شي حاجه، كل واحد تنعرفوا شحال حقق ديال المبيعات ديالو. وكاين لو 3 تيعطيكم لو ديتاي، سيدي هاد التوتال هذا منين جا، هما هاد المجموعه ديال الاعداد. يعني انا ما بروغراميت حتى شي حاجه، ما درت اوكين فورميل، ما درت لا ايكال حتى شي حاجه. دونك هو تيجيري، يعني هاد سو توتال تيجيري اوتوماتيكمون لي كالكول. دونك هذه هي معنى جيري اي مانيبيولي اون باز دو دوني سور اكسل. هي ماشي كوم باز دوني، ولكن تنقولوا اون ليست كوم باز دو دوني. لان اوتر لوجيسيال كي سون يعني تري بويسون على ليكسل qui gère grande quantité d'informations, par Microsoft Access, Oracle, ainsi de suite. Voilà. Maintenant, on passe à la question numéro 5. Afficher les ventes. Voilà, je fais la question afficher les ventes. Dans le montant, et dépasser 7500 درهم. مثلا بغينا نعرفوا هذوك لي ريبريزونطون ممثلين ديال الشركه اللي حققوا مثلا واحد شيفر دافير تيتجاوز 7500 درهم. فوالا دونك نمشيو نيفاسيو هذوك لو سو توتال. فوالا Donc tout simplement غادي نمشيو للكولون فونت، نخليو ديما توجور فلتراج، نمشيو للفونت ايسي، تنديرو فلتر نيميريك. دونك حنا عندنا ايكال ديفيرون دو سيبيريور ايكال، وقال كي ديباسي 7500 يعني ما تيساويش. دونك سي سيبيريور عندنا هنا انفيريور اونتر دي بروميير او ديسو دو لا مويان. هنا اون فلتر بيرسوناليزي. فوالا يمكن ندير واحد فلتر بيرسوناليزي باش تو سامبلومون غادي نمشي للفلتر نيميريك وغندير سيبيريور ا. ديجا عندي بروغرامي ايسي، دونك تنعزل سيبيريور ا وهنا تنكتب 7500. هذاك الرقم يعني كون عطاونا هنا مثلا 8500 غنكتب 8500، عطاونا 9000 غناخدو 9000، عطاونا 10000 غنديرو 10000. دونك اي سيبيريور ا 7500 et je valide.
دونك تلقاو هادو هما لي شيفر دافير اللي كثر من 7500 درهم. دونك باش من الموا تحققو كاين فيفريي جونفيي، شكون هما؟ كاين دريسي كمالي مهداوي ما حققش هاد الشيفر دافير في هاد لي دو موا هادو. دونك هادو هما اللي تيجاوبونا على الشرط ديالنا، يعني كي ريبون او كريتير دوني. فوالا تري بيان. Sixième question. Afficher la liste des produits boissons, pardon, voilà, boissons et viande. Voilà, comment répondre à cette question? C'est facile. Donc, je vais d'abord donner ici, on dirait effacer, charger kamine. Voilà, donc, je vais le produit textuel. Gender est égal, donc on a boisson. وهنا لتحت كاينه او دونك تنسيليكسيوني او ونعاودو نديرو واحد لو كريتير هو ايغال عاوتاني فيوند. دونك لا لقى فيوند غادي افيشي، لقى بواسون غادي افيشي. دونك باردون بواسون غادي افيشي ولا فيوند. دونك لي ليغوم ما غاتكونش. فوالا روغارد ايسي. دونك شوفوا معايا، ركزوا معايا في هاد لا كولون هادي، غادي نلقاو غير بواسون فيوند، يعني ليغوم ني با انكلو، يعني ما داخلاش في هاد لا كولون هادي. اما الا مشينا درنا مثلا نديرو واحد ليسي، مثلا درنا ايغال بواسون وخلينا اي ودرنا ايغال فيوند، شنو غيوقع؟ لا باز دوني شنو غيوقع فيها؟ جو فاليد. ما غادي يعطيك والو، علاش؟ حيت علاش شنو قلنا حنا في لا كونديسيون؟ قلنا له عطينا لا ليست دي برودوي، liste des produits boisson et viande. Donc ما كايناش boisson et viande، حيت كاينه boisson في لين و viande في لين. دونك ما كاينش يسخموا لي فيه boisson et viande في دقه واحده. دونك هاد اي دونك ما عطاتنا هي راه صحيحه، ولكن او كون يسخموا نو كوريسبون ا سيت كونديسيون. فوالا دونك ترجعوا لهنايا، دونك نديرو boisson ou viande وغادي يرجعوا لينا. فوالا تلقاو هنا غير بواسون فيوند، ليغوم ما كايناش. ولا مثلا افيشي تو لو برودوي سوف ليغوم، مثلا نديرو افاسي غيرجع لنا ليغوم، يعني افيشيو كل شيء الا ليغوم. ترجعوا لهنا نديرو عاوتاني تكستويل، هنا غنكتبو مثلا ديفيرون دو، فوالا نقدرو نسيليكسيوني ديفيرون دو ونكليكو هنا على ليغوم. هذا هو لو فلتراج، يعني بحال قلتي اكسترير لي دوني سولون اون كونديسيون دوني، يعني تنخرجو واحد المعطيات من لا باز دوني، من هذا البنك المعطيات لهنا تنخرجو، سا ديبون على الشرط اللي درنا له حنا. فوالا فوالا افيشي تو لو برودوي سوف لو برودوي ليغوم ولا فيوند انسي دو سويت. Très bien. Donc maintenant on va par exemple imprimer une liste filtrée selon deux conditions. دونك انا غادي نمشيو نشوفو هاد الفلتراج افونسي اللي هو اللي فيه شويه ديال الخدمه. دونك فلتراج خصنا نخوي واحد دولين هنايا، خصنا نديكاليو لو طابلو فيغ لو با. دونك نزيدو واحد 3 لين هكداك. فوالا دونك يفيزوني باغ اكزومبل غادي ندير انسيرسيون اون لين. فوالا ندير دوزيام ميثود انسيرسيون اون لين. فوالا تنزيد هنا نزيد واحد لا لين اخرى. تري بيان. دابا ندير واحد فلتراج افونسي، يعني afficher dans une cellule les représentants qui vendent des produits qui dépassent 9000 par exemple, qui dépassent 9000 dirhams du mois février. دونك هنا عندنا جوج ديال الشروط. دونك هنا غادي نحطو مثلا موا هو الاول، نتابعو هنايا فونت، يعني غادي نخرجو واحد لا ليست من الطابلو وغادي نديوها لبلاصه اخرى.
إما pour l'imprimer ou la gérer ou le partager avec une personne. Voilà. Donc نحاولوا نديروا واحد فلتر élaboré. يعني élaboré يعني ماشي نورمال، يعني واحد الفلتراج، واحد فلتر افونسي. دونك هنا غنديروا الشرط ديالنا، تنديروا ايغال، تنديروا كيومي وتنكتبوا فيفري. هنا فيت اتونسيون الله يخليكم، هنا هاد لو موا هذا اللي كتبناه هنايا في ان خصو يكون لو ميم موا، يعني ما تكونش اس ناقصه ولا اي، ولا هاد فونت مثلا هي افيك اس وهنا كتبنا سون اس راه ما يعطيكش، خصو يكون لو ميم شون. يعني الشون اللي عندي هنايا نقدر نديرو كوبي كولي تو سامبلومون، ولا نكتبو خصو يكون تيل كيلي، يعني ما يكونش مغير مع ديال لا كونديسيون. اي جو فاليد. عاوتاني تنمشيو هنا دي فونت، هنا كي ديباس 9000 غادي نديرو ليه هكذا اونتر كيمي وغنديرو اكبر من 9000. دونك هذا هو الشرط ديالنا. اي جو فاليد. ضروري نبداو بايكال. دونك هنا درنا جوج الشروط ديالنا. دابا غنمشيو نديرو الابوري، ترجع لاكات، يعني نسيليكسيوني لا بلا ما نسيليكسيوني، دونك بوزيسيون كلاسي سي تو سامبلومون. هاد الفلتر تنخليه افونسي، تنمشي لواحد الفلتر هي افونسي هنا، اوبسيون دو فلتراج ا ليد دي كريتير كومبلكس، يعني دي كريتير اللي شويه تيكونوا معقدين، ونقدروا نزيدو تخوازيام كريتير ايسي ولا كاتريام انسو. دونك هنا درنا اي جوج ديال لي كريتير. دونك خصو يكون لي فون ديال موا فيفري ولكن كي ديباس 9000 درهم. دونك نكليك على افونسي، فلتري لا ليست سور بلاس، نقول له نو انا بغيتها في ان اوتر كوان، يعني في ان اوتر امبلاسمون. جو سيليكسيون هاد كوبي. دونك هادي ما كانتش، هي كان ديزاكتيفي، ولكن اون فوا تسيليكسيوني هاد كوبي تتعاود تشعل لنا هنا تتاكتيفا. دونك لا بلاج، دونك لا بلاج نحاول نمسح ونفيريفي لا بلاج، يعني نسيليكسيوني هاد لا بلاج اوتوماتيك. ولا باش تنسيليكسيوني لا بلاج اللي غادي ناخذ منها لي دوني. هاهي في 1 من A4 حتى ل O20، هو دار 61 دولار، سيتادير دي ريفيرونس ابسولو، يعني نو شونج با، تيبقاو فيكس. يعني نقدر هاد لا بلاج نخدم فيها في لا في 2 ولا لا في 3 انسو دو سويت. زون دو كريتير، وديما تلفت شي حاجه تمشي نكليك على هاد هيلب هادي، او زعما هاد الاد هادي سي تري امبورطون. هاد الاد ديما تتساعدك، مثلا ما فهمتيش شي شون، ما فهمتيش شي ريبريك مثلا زون دو كريتير ساوي دي كوا، تتكليك على بو تعطيك كيلكي اكزومبل. هنايا ها هو تعطيك مثلا تيب فونت، فوالا تعطيك كومون يعني جينيري ولا كومون بروغرامي هاد لو فلتر افونسي. فوالا. زون دو كريتير تنمشي عاوتاني الفوق موا هادو، تنسيليكسيوني من A1 جوسكا B2 صافي ترجع كوبي. يعني هاد لي دوني فين نخرجوهم، مثلا غنكليكي في هاد الفليش روج، غنمشي مثلا نقول له نبقاو في لا ميم في، نقدر نمشيو لا في 2، نقول له مثلا ابارتير دو 25، يعني A25. دونك من تما غادي يخرج لي هاد لي دوني اللي تيجاوبونا على دوك جوج شروط اللي قلنا خصو، يعني لي فونت ديال الموا فيفريي et chiffre d'affaires qui dépasse يعني 9000. donc je valide. voilà. تنشوفو هنا هو خرج ليا واحد، دونك كمالي هو الوحيد في موا فيفريي اللي حقق واحد شيفر دافير اكثر من كان 9000. دونك الا مشينا رجعنا للطابلو تلقاو كمالي هو فيفريي بواسون عنده 9008. داكور 9862 درهم. دونك ما كاينش شي شون اللي اكثر من هذا. صايي. فوالا. بغيت مثلا نبدل، نقول مثلا اللي قل من 9000 تندير عاوتاني انفيريور، ولكن خصني نعاود ما تيعطينيش نفس هذا، نعاود عاوتاني نفس لا ستركتور افونسي. فوالا. دوز ان اوتر. دونك هنا تنفيريفي دونك لا باز دوني هي مسيليكسيونيا مزيان، ترجع تغوتور زون دو كريتير. دونك ها هي نعاود نسيليكسيونيها من جديد، وهنايا هاد كل بلين دو بلاسمون خصني نبدل، يعني نقول الاخرى درت لها ابارتير دو A25 غادي ندير لها مثلا من A29 باش ما يتكرازاش الاخرى ولا تجي فوق منها ولا شي حاجه. جو فاليد. دونك لاحظوا معايا هنايا ها هما تو لو ريبريزونطون هما عندهم فيفريي ولكن قل من 9000 درهم. دونك اي حاجه فوق 9000 هاي 8000 6000 8000 7000 1400. دونك نقدر دابا هاد لا ليست نجيريها، نامبريميها، نبارطاجيها، نكوبيها في شي اوتر فوي et ainsi de suite. Voilà, donc je vous remercie beaucoup de votre suivi. donc نتمنى ان شاء الله يعني دعمونا باش دائما نشوفوا لكم الجديد ان شاء الله. و
نتمنى لكم الراحة ورمضان مبارك وإلى درس مقبل بحول الله. إلى اللقاء.